ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Da kayo adwa, anak ken Raki, itataawanin ni Papayo. Awanan ti pangsweldok kadagiti katulong. Da kayon adwa ti aglinis ken aglaba dito'y balay. Sursuruin nyo mat ti agluto, Kasano ti panagadalmi, tita? Saan ka di adandanin ti bakasyon? Mabalin asaan kayon amapan ije pagadalan. Inton umay apa nagsasara sa kay to agiskwela, ha? Apay ngay, tita. Kayat ko ti mapanijay pagadalan. Awan nga ruden ti aramaten nyo, tawan matan ni Papayo. Apay ngamin ana aksidente ni papa. Awan lang nga roden ni mama. Awan pay ni papa. Wan nga rod manong. Kasano tapaitan? Iso nga rod apagawidak dagiti katulong. Anya nga iti pangsweldok kadakwada. Alangan at isapol amin ti grocery nga imatunak ti paggapuan amin akanan ken pangsweldok iti katulong. Anya matan ti kastoy manong. Balay ta ngam katulong tamat. Ha? Apay anay bagam akatulong ta. Babaunan na tamat ni Tita Jacinta. Apay ngamin nga inasawa ni Papa ni Tita Jacinta, idinatay day di mama. Jakman amo ken ni papa. Insangpet namat dito'y balay ni tita Jacinta. Jak kayat ni Tita Jacinta, naungat ngamin. Nalaing pay nga agkudot. Mangmangan sama ti Jairoar. Tay baga na ngagluto tay ti kananta. Ngam di mat mangan ditoy. Isu nga uray noodles laang ti iluto ta. Awan bibiyang na. Nauma akon iti itlog kan noodles, manong. Isu laang matigat-gatangan ni tita Jacinta. Apay nga da kayo dito arubayan, ubing. Or-orayon mi ni tita, nana. Naibos ngamin ti itlog kan noodles aginatang na. Awan iluto mi. Anya? Itlog kan noodles tigat-gatangan na para kada kayo? Una na. Ngam saan matamang mangan ijay balay? No saan amang mangan di tabalayo? Kaawatan nga iti restaurant amang mangan. Siguro nana. Sapay naglaing agungat. Agkudot pay, no adda di na kayat. Amangan no rabi inton asumangpet. Ala, umay kayon dito'y balay, tadain lutok adinangdang. Kaya tso ka diti dinangdang? Ha? Makan kami di tabalayo, nana? Uy, ana, kababain amang mangan takat din iti balay ti sa balay. Mabisinak, manong. Jak ngaminan kayat jay noodles. Saan kayon nga agin narasaas dita? Umay kayo ket din. Apay, diyo kayat tilutok? Naglimas met gayam ti dinangdang abukal analaukan iti bulong marunggay, nana. Ay, kasi kayo mat nga ubing. Mas daawat ka ni Manang Jacinta. Taimutan na kayo. Kat adamot imbati ti amayo ang negosyo na. Imbagak day takan kwa na. Ngam kinudot nak, nana. Saan anaing kalintagan day tang aramid na? Awan ka diti kabagyan nyo dito eh. Saan mi nga amo, nana? Di ko na idi ni papa kat adda ka no ija Mindanao ti kabagyan da kan ni mama. Kastagayam. Saan nga rod dito iti sigod a lugar da? Iso nga awan kabagyan nyo dito eh. No adala ko mamo mi akabagyan mi. Panawan mi ni Tita Jacinta. Mapan kami iti balay ti kabagyan mi, nana. Kasanon ti balay kan groceryo? Alangan mo't ako kwa ni Manang Jacinta. Imbag ta nagkita tama ng Jacinta. Ne, kanayon tamat nga kitkita. Saan lang nga ita? Saan aga po ta makibiyangak? Ngam kakaasi dagiti ubing. Apay ko maakakaasida ako nam. Madlaw ang mabisin dala unay. Pinakan ko ida dito'y balay idi malam. Awan ka ngamin, kat awan ka nun ti iluto da. Anya? Naibos ka din ti ginulpik nga abastuda? Nanggulpi ka iti noodles kan itlog? Madipat ano kan yun noodles kan itlog laang manang. Apay, dakes ka di ti noodles kan itlog? No iso aka na yun, maumadamot Manang Jacinta. Agyaman da pay ket di taigatangak pay ida. Umay kayo man da kayo adwa. Apay ka di, tita. Di da kam kumakadalan. Ano
Si kamot! Daytang ti maganab yo! Apay ka di, tita. Anyo ti basol me. Apay anapan kayo nangan gitabalay ni Adela, ha? Anya timbagbagayo ijay, ha? Imbaga mi lang mat ana ibus ti noodles kan itlog aginatang mo asid sidain me. Tamang mangan ka iti restaurant. Apay nimbagayo amang mga anak iti restaurant. Sinalbag kayo. Dakas kan uti aglas tug tita. Imbaga mi lang matipod no. Imbaga kaya sumungbat ka, Ay ko tita, nagsakit. Apay na kami suot ka, bigbigat. Malas ka no dahi ta na kami suot, naawan pa'y buena mano. Masurunak kadagiti ubing nga anak day di asawa. Mas dawak namin ha. No apay asikat ti mga asikaso kadakwada. Balay da ti paggiganan mi. Kukwa ni papada day ti grocery. Ngam awanan di amada. Tanatay kat nga rod. Ited mo ida kadagiti kakabagyan da. Sigod at taga Mindanao da. Awan ti kabagyan da ditoy. Di ka pa'y lakat ited ida iti DSWD. Ang mga nualaan da ti grocery, nuited ko dagiti ubing. Sa bagay, kantidak kalabalay. Sayang agpaiso, no saan nga iti poder mo ti pagyananda. Saan kamit ngamin aligal nga asawa ti amada? Kasano? Agkalay sa kami kuman, ngam na aksidente. Iso asikalatan ti agparang agarjan da, tapno agyan kalatay ti balayda. Umayak tumat ijay, inton madanon ti aldaw. Nagadumat to'y labaan talupot mano. Nasakit ti imak. Uray siyak nga rod. Nasakitan ti imak. Nagdakkalmat ngamin ti ulos ni tita. Pati dagito'y kortina. Naglalawa da. Ada ko masabali apapananta mano. Jak maanusan dito'y. Pumanawtan dito'y. Ngambalay tamat daytoy, ading. Ni ka di tita hasinta ti agyan ditoy. Balay ta nga makatulong tamat. Saan ta katulong? Ti katulong katag sweldo. Ngamda ta, awan sweldo ta. Pumanawtan mano. Ha? Papanantangay. No sumangpit ni tita kat dita pa'y nalabaan amin dagitoy. Kudutan na tamanan. Saan kayo arumrumwar, mama? Irikap ko ti gate. Nagawid nga medya katulong akadwayo, tamasakit ti inana. Apay ang masakit. Apay ka irikap mo ti gate. Amangan numayaw awan kayo, narumwar kayo iti gate, mama. Amangan pa'y lakat no maatalan kayo iti aglabas alugan. Ipupok na ka de. Saan, mama? Rumwar tanto adwa. Wano, inton ada kadwayo. Apay ang masapul nga dakadwa. Sa anak mo't magpaawit. Saan nga iti dayta, mama? Amangan nga no umadayo kayo. Marigatan ak amang sapol kada kayo no kaskasano. Apay kami nasapulan nak. Bakit akon, ambok, tiar aramidak. Kaslay di, napan kayo iti kabangibang apurog. Imbag tamam mo na kadya nakakitakan ka, kat inyawag na kanya. Inaklag pala ilang mo. Basta saan kayo arumwar, taama nga no maatalan kayo itilugan. Ala, tagtrabaho akpay, mama. Adasag man nga ilukat ti. Ada bati di Flora at ulbak iti labisaan. Nalakataan. Makapasyar matagan. Saan ka ta nakakulong? Akanayon dito ibalay. Ada sumungat na Jim. Para ang taglugan na. Para! Aguray, talumugan na! Kitaam ka di daytoy bodega manong. Nagado a karton, plastik, bote kan anya pa'y dagitoy. Ha? Nakitak jay kaadalak ang naglako iti kakastoy. Adda pa'y landok ditoy. Malako ka di dagitoy manong. Una. Saan tamat amaawit dagitoy? Ay, mapantay ti agat-gatang. Taibagatang ado ditoy. Kaya't da nga umay ibunan. Adalugan da para ala iti gatangan da. Hala, intan iti junk shop. Intan nga rod manong. Adumat dagitoy. Nabayag siguro ana urnong dagitoy. Ando saan mo ti kataon? Dumsaan mo tan.
Ay, magnaak di taigid. Kuray man. Anya nga taya dagito'y babasit abang balay. Basaag man tinakasurat. Cemetery. Cemetery. At medyo dakal ijay akalapaw. Ay, ijayak man abapan ang klinong. Kasla makatudtudumot kami. Ay, nagpintas mo tanday ti basit abalay. Naaladan iti landok. Ngam adamot mabalin apagunagan. Tiles ti swelo kundi ding na. Pati ti kaslalamisaan, tiles mat. Ay, umunagak man, taditaak man nga agtugaw. Ay, mabisinak pa'y kiting. Awan mo't makan dito'y napintas abasit abalay. Nagdakkel mattibayad din lako tamanong. Uwan nga rod ading, at dan kwartata. Santan nga gawid ija balay. Jak kayat ni Tita Jacinta. Ha? Papanantangay? Inta ijay musulyo da papakin mama. Adalinong ijay. Ken adapay pagtugawan ijay. Mapantay di kampo santo? Sa bagay, saan tanan jay? Sige, mapanta pa yung arog gumatang iti kananta. Sige manong. Inta gumatang ijay restaurant. Makaraman tamatlangan iti sabali amakan. Dinangdang ken karni ti kayat ko. Ape, anak kalugat ti gate. Nakabitin tutulbak iti kandado. Ay, masapol nga awagak ni Pulis Armand. Hello, Armand. Mapukpukaw ni Mama. Pangasim man, tatulungan na. Anyang oras na nagpukaw? Saan ko nga muna niya nga oras? Ngam itay bigat, inkandadok ti gate. Awan ka di kadwa na tita balayo? Nagawid ngamin ti katulong. Kinasaritak ni Mama saan arumrumwar. Ngam rimwar latamot. O sige, tay bagak kadagiti kakadwak, tagsawar kami. Alaman nga rod, friend. Ay, imbatik ti tulbag. Nakita na siguro. Isuali nung katan na ti gate. Awan mat dagiti agkapsan. O di nasayat na awan da. Tapno dua talang ditoy. Amangan no addamang sampol ka dagiti ubing kanya. Di baga manapan kay di grocery. Kat idi sumangbat ka, awandan. Sa bagay, saan ko mat idaakap kapin ano? Ngam no addamang sampol ka dakwan. Kasano akon? Nalakalang arasunan day ta. Awan samot tan ti papartidos da ako nam. Awan, ngam day ta kaaruba ti agin lalaing. Isakit na ida. Kita manong. Ada nakaidda abakat iti unag ti musulyo. Sino nga tanday taabakat? Kabagyan nga ta da papa? Saan nga taan na uyong day ta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabuti nga kasamot nga umasidag, manong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ulila daraki kan ana. Kat ni Jacinta nga agsyoman, ti kadwada iti dakkel abalayda. Idi nakita ti agkabsat, ti adu abote, plastik, kan landok, iti bodegada. Napandain lako dagitoy. Kat ingkandengda ang mapandag pasyar, iti sementeryo. Iti sabali nga ili, adamot agina adda flora, kan timang rugi nga agkabaw nga inana. Timanaw ti bakat,
kat naisarong iti sementeryo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas a napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ha? Sino nga taday ta abakat? Kabagyan nga ta, papa? Saan nga ta nauyong day ta abakat? Inayadan ta ti umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni tita Hasinta. Mabutengak met nga umasidag, manong. Saan siguro nga agdangran, tabakat met. Mangantan ta mabisinak. Dito'y asidag ti musulyo ti pangananta. Mayat ko man umunag ta, tagtugaw ta di taunag. Linong di ta. Kumitkita ti bakat, manong. Ha? Ay, muna paso. Umunag ta, taikan ta iti kanan na. Amangan no mabisinan day ta abakat. Mabisinak, ubing. Adda ka di makanyo dit, ha? At nabalon mi, Lola. Ikanda ka iti makan, tamangan tayo. Ay, agyaman na kada kayo, ubing. Mabisinak nga mawan balon ko. Nalipatak namin tinagbalon. Agsasango tayo nga rodan amangan Lola. Malaman nga road tanay, mabisbisinak unay. Ay, ayan ka diti balayo, Lola. Napay nga adda kayo dito'y musuleyo da papa. Ha? Papayo ka diti akin balay ditoy. Dito'y tinakaitan naman dagiti dadakkel mi, Lola. Anya, tanam na ito'y nagpintas abasit abalay. O, Lola, saan nyo ka di nga am mo tinaitanam dito'y? Aday taman tinaganda basaan nyo. Ay, kurak no balay da ito'y. Imayak naglinong. Adamot ngamin pagsarkan. Hello, Arman. Kumusta ti panagsapolyo? Awan tayo met, Flora. Awan ka di tinamnama manapanan ni mamam. Awan mat. Ay, napanan na nga tan. Nagdama nga kadagiti asidag dito'y no nakita da. Ngam saan ka numat? Naawan nakakita, ang mga nulimugan. Nakadanunan na ngay nga tan no nagluganan. Ay, madanaganak. Mangiwaras tayo itiladawan na, tapno daras masarakan. Wen man, friend. Tagpaprintak iti ado a pictures. Agpatulong ka kadagiti amom amang ipaskil itiladawan na. Ikabil mo ti contact number mo, tapno awagan da ka, no makita da ni mamam. Uwan gayam. Ikabil ko pa iti address ko. May mayat manen. Tabarang adamang itulod ken kuana di tabalayo. O sige, kasta nga ro ti aramida. Anya ka di tinagan niyo, Lola? Ha? Nagan ko. Ay, kwansaman. Flora. Flora, tinagan niyo, Lola? Kasta ba tinagan ko? Nalipatak samot taon. Ayan ka di ti balayo, Lola? Ada ka di ka balayo? Nalipatak buton tayan ti balay may. Lagi pa, tay tulod na kay balayo, Lola. Dito'y aklatan. Dito'y napintas abasit abalay. Kasanungay ti paglutuan kan kanan niyo dito'y, Lola. Kanan? Mabalin ka din na ikandak tumanan. Uray na kamin ka ni Manong. Agyan kamin samot tan dito'y. Nauyong ngamin ti agsyuman kada kami, Lola. Ay, agyan tayo nga rudan dito'y. Uray sakit. Jack batan na mo ti pagawidak. Saan mo tinadagawid dagiti ko na mga ubing? Napanandangatan. Ay, baginawag ko maida. Adda pa'y lalabaan dita. Saan ka di may mayat no di dan sumangpait? Kasano no adda umay mang sarong karkadakwada akabagyanda. Mhm. Anya ti baga? At nga tamat umay mang pasyar kadakwada. Day talaang ti pagdanagak. Amangan no siyak ti mapabasol. No anya ti mapasama kadagiday nga inutil. Ikanda kan samatan iti parikot dagiti nga ubing. May mayat kuma no adda kabagyanda apang tadak kadakwada. Ngam amangan no alaan dati grocery kan balay. Imbagta na sabat ka, Adela. Ada ka di ba gamanang? Nakitam ka dino sa dino tinapanandaan na kan Rocky. Ha? Awan da ka di pa'y manang? Awan da pa'y nga rod. Napanan nga tadagijay nga alikutag nga ubing. Saan mo ka di pabirok ida, manang?
Saan damot ang mapugpukaw? Tapim manaw da. Amuda ti pagsublyan da. Kasano no di da nagsubli? Pangalaan da kung maitikanan da. No di da agawin. Agyan kayo kan ni Lola dito'y musoleo. Ta inakpidutan dagiti nakitak a plastik kan bote iti igit ti sementeryo. Kat inak ilako ijay junk shop. Sumurutak, tainakmat makipidot, manong. Saanan? Amangan numapukaw. Wan numayaw awan ni Lola. Kadwa ampay. Amangan numadala pusto tilugan. Aw-awirat ni Lola, manong. Saan mat nga ubing tapno awiram. Bantayam tapno saan amapan iti kalsada. Amangan numaatalan. Sige, tapadasat adamagan no ayan ti balayda. Wan man. Padasam numalagip na pay. Kunana mat ngamin analipatan na. Barang malagip nanto Wen manong, pidutok mat dagiti agkaywara dito ya plastik. Adang amin nakita kasako ija igin. Malagip mo ka din ti ayan ti balayo, Lola? Ha? Saan ka di aday to ti balay tayo? Anya tinagan mo? Malagip ko Flora, tinagan ti anak ko. Kunak man no kunayo ada kayo ti akin nagan iti Flora, Lola. Adaya mo timbagbagak. Ay uwun, malagip ko. Flora, tinagan ti anak ko. Kat, anya matinagan niyo, Lola? Saan ka di adinamag mo itayan tinagan ko kat imbagak? Da kayo tinagdamag itinagan ko, Lola. Siyak ni Ana. Anya matinagan niyo? Ay, bayampay laang day tanagan. Mabisina ko. Saan ka di akalkalpas tayo anangan, Lola? Nangan tayo na ya. Ay, nalipatak mo tan. Ang apay ngay akasla mabisinak manan. Inton sumangpat ni Manong, adan to isangpat na amakan, Lola. Imbag ta nagsabat ta diti kalsada, gayam. Saan ka kada asimrak iti trabaho mita? Naglibak pa ita sa pulak ni Mama. Lading itag, nga masapul alawlawan tayo ti ili. Tapno masarakan tayo. Adatap mi alimugan, taapay nga awan iti asideg. No naglugan, nagturungan nga ta tinagluganan na. Amang ano nakadanon iti sabali nga ili. In-coordinate min kadag iti police station iti sabali nga ili. Adamat ang picture na ngayon forward ko. Ay, jak makaid na amang pampanunot kan ni Mama. Awan mat siguro ti dakas ang napasamak na. Nagkalma ka lang. Napigsamit amag na ni mamam. Medyo makaliplipat lang. Wan nga roda. Nalipatan na siguro ti balay mi. Iso asan pa'y anagawid. Manipod adda impatakder da di taasidag ang grocery. Kimapsot matan to'y grocery. Imapal tumat dagiti sinalbag. Ita, addan ka kompetensya ti grocery abang bantayan ta. Nadlaw ko ang manipod awan dagiti ubing. Kimapsot mat ti grocery. Naira na lang siguro. Gapot adda ka kompetensya. Nga ta. Natagtaga-inop ko kit din ti amada. Kasla makaungot kanya. Nairanra naman inday ta. Gapo siguro iti kapapanunot mo. Sakbayan naturog ka. Saan mat? Sika magti pinanunot ko sakbay anaturog ka. Ta si kakat nga rod ti kadwa. Di mo ko na. Asinarungkaran na ka tinalpasan anatay. Ha? Tiyak manang mo. Ngam apay akas jay. Makaungat amang kita kanya. Sumurot kami ba't iti papadam. Ha? Makabag na ka di, Lola? Inak ngamin agpidot iti bote kan plastik. Pagpidutam aya. Ado ti amo ka plastik kan bute iti bodega ti anak ko. Ha? Sa dino, Lola. Intayo alaan. Diyan naglakwan mi kan ni Ana na alam mi iti bodega mi. Kat addapay ita. Saan mi pa'y anagasto? At ayamot bodega at ito'y basit kan napintas abalay. Saan abalay daytoy, Lola? Musuleyo da papakan mama daytoy. Intayo nga rod iti papanam. Bareng makita tayo ti balay may. Ha? Ay, unngag paiso. Barang makitam ti balayo. Intayo nga rodon. Tanawan tayo pa ito'y basit anapintas abalay. Agsubli kamin tumatlaang ditoy, Lola. Ana,
Kibinam ni Lola, tamangan no maatalan itilugan. Wen manong, Lola, saan ka suminsina kanyak? Agkibinta? Ay, ayan nga tanda anak ko. Napukaw nga ta. Amangan no adda ije balayo, Lola. Amangan no da kayo tinapukaw. Ay, saan ka mapukaw? Tabakbakot anak ko. Ayan nga ron ti balayo, Lola. Malagip yun? Barang makita tayo dito'y kalsada. Asi dagiti kalsada ti balayo, Lola? Wun, asidag iti kalsada. Ala, inayadan tayo nga rod timag na itiigid ti kalsada, Lola. Agturong tayo, ijay sintro. Di mo ka din nakita dagiti ubing no si Mang Patdan? Apay, kasangsangpot mo ka di, mana? Adamot kadwam? Iso ni Jano, kadwak nga aglakla ko ije grocery. Adan samot relasyon nyo. Kadwam sama ng idikalman. Na, dakas ka di? Agpada kami mat anawaya. Ngam, kasano dagiti ubing? Balay daday tapagigyanan nyo, sana ya? Balay dalat ta, imbagak aya asaan da abalay. Ngam, ayan da nga rudan. Ay katagawid dan to, ano makalagip da? Napandala siguro nagpaliwawang. Jak magustuhan ti tono ti panagsarsarita day diya babaya. Masurunak nga rod iti da ije a babae. Kunam lano asino. Ikaktuman iti pagnakman na. Anya ti aramidan. Ang mga no ad-adda-adakas ti mapasama. Dakas at talaga ti mapasamak kan kwa na. Ngamayat mati ibungan ha, para kadata. Alwada man. Tama no dakdakas ako na ti mapasama. Di kagdanag, nalaingak. Jak mat ipalubos amay sagmakta. Gayem kanu nga minti ina dagiti ubing dayjay nga Adela. Isugayam nga isakit na ida. Agpatinggalaang iti panangisakit. Ngam awan pulos karbangan na kadakwada. Santa nasayangan ti oras ta. Dagijay kit din nga ubing ti pampanunutin ta. Mas daawa ka. Tiket di masakbayan ta, ti planuan ta. Hello, gayam. Kumustan? Ayan mo itan. Adak diti ka bang ibang ili? Adan ladawan ni mama ana ipaskil dita. Saan ka di? Wen gayem, ado. Ay, ayan nga tan ni mama. Barang masarakan tayo diti ka bang ibang ili. Sapay ko ma. Manungal dawon. Awan ka diti kwarta nang igatang na itikanin na. Ay, jak amo. Sa maysa, no makalipat. Dinan amo ti aramidan na. Kasla ubingon. Sige nga, bye. Sige gayam. Bye. Manong, kita am tiladawan iti alad. Lola, saan ka di aladawan nyo dayta? Ha? Kasano nga adaladawan ko dita? Missing kayo kanu, Lola. Mapukpukaw kayo. Anya mapukpukaw. Adaak mo't dito'y. Adora gayam tinagan yo, Lola. Wen nga road. Adora tinagan ko. Imbagak lang nga rodan. Sa balimat nga mintimbagayo anagan yo. Mabilang takitaek, noan niya ti address da Lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetay ita alawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tanaungat ni Jacinta, pimanaw dagiti ubing, kat napanda iti mosoleo ti dadakalda iti sementeryo. Nadanon damat ijay ni bagat Adora. Inikkanda da ito'y iti taraon, kat nagsasango da anangan. Iti sabali abangir, adun tiladawan ni Nana Adora, ana ipaskil iti kabangibang nga ili. Iti may sang aldaw apan nagnadaraki, ana kan Nana Adora,
Adda nakita da iti igid ti kalsada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta tayo italawas a napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Imbagak lang arudan nga adura tinagan ko. Sa balimat nga mintimpagayo anagan, Lola. Mabit lang takitaak noan niya tinailanad nga address da lola. Ay masapol nga agkakadwa tayo. Diyak kayat nga agsisina tayo. Ala, intayo pa'y nga rod ilako dagito'y napidot tayo. Tamapan tayo di tanailanad nga address. Aglugan tayo ka di, Manong? Ay, malagip ko. Nagluganak. Idi kwan, simbardang. Kat imulog ak matan Intayo nga rodan. Ha? Adda pa'y contact number. Ngam nabati ti cellphone ija silid ko. Tawan lud na. Nalipatak nga intugot idi timanaw ta. Awan load na ta saan matamangmang di tita hasintay ti kwarta. Hun nga rod. Isuan nalipatak idi timanaw ta. Diyak nga min us-usaran. Tawan kwartak apaglud ko. Anya ti mayam abigbigas. Aping adda ka iti arubayan ni. Awan ka di pa'y dagiti ubing. Anya ti pakasagnaram. Adda panunot dan. Agawid dagi jay numabisinda ko nakmat. Gayam ko ti inada. Idagsak sakit, imbaga na kanya kasaan ko abaybayan ida. Ngam kaputaddakan, intalag ti amadakan ka. Ngam daksang gasat, tana aksidente. Saan ko pinapanaw dagiti ubing? Ngam saan ka nasaya at kadakwada. Dayta ti imbagada kanya. Ulbod dagi jay ubing. Anya ko mati pamanaknak mo. Saan da apimanaw no nasaya at kakadakwada? Saan kang agsaw iti saan mo ama panaknakan? Pasapol ko dagiti ubing. Agpatulong ak kadagiti pannakabagi ti lintag. Delikado kay tidaya babaya. Masapol nga garami dak iti addang. Tapno saan ta mairubo. Anya ti aramidam. Saan ka di nga the basement daytoy ag grocery? At tabakan ti asili di jay? Alak day jay babae. Ta ipupok tay jay. Tapno saan ang makaaramid iti may kaniwas kontra kadata. Mayat nga ta day nga aramidam. Mayat! Ikanta iti luto na kanan na. Saan tamat apag-aramidan iti dakes? Sa bagay, mabalin sa daytang aramidan ta. Pakanan tamat. Tapno di na amo adwa ta nga akin aramid. Agabungot kami kadagiti kakadwak. Ipan mi iti bakante asilid iti basement. Ikantametten iti kanan na ijay. Sino tinang sanlabay kanyak? Ikag ko ti, no di mo kayat nga iwok-wok ko ti balisong ko iti sikigam. Sino ka? Apa yan nakabungot ka? San ka man basta sumurot ka si tatanlugod. Parabadag ka din tiro panabas. Wan, perengan nyo dagiti mata na. Tapno di na makita ti pangipanan tayo kan kuana. Hoy, sika. Di ka agaramid iti saan ko akayat. No di mo kayat ti mabagsol. Tinaksanlabayan iti nairot. Darasangkit ni tibag na. Tapno makadanon tayo iti papanan tayo. Agtulog ka! Pangipanan nyo ka di kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Saan ka amaan ijay pangipanan miken ka? Sino nga ito nagijay? Apay nga impupukdak nito'y asilid. Ada paglutuan kan kaldero. Kita at mano niya tinagyanday ta plastik. Bagasmat kan delata dagito eh. Anya ti kay tasawan da ito eh. Mapanak ija banda. Nakitaan. Ada lababo dito eh. Kan, ada CR. Adamat danom. Apay nga ipupukdak dito eh. Di na kayo ka dinabigbig ni Adela. Kasano kumamabigbig na kami? Kat nakabungot kami? Inik kanyo iti perang dagiti matana. Wala. Idi nakadanon kami ni basement. Inrikap min tiruangan na landok. Inkandado mi itirwar. Nakakaamon anang ikat iti perang na. Nasaya. Ang mga numapan na ibaga kadagiti pulis ti kawan dagiti ubing. Sakti delikado. Wan gayam.
Napanan nga tan dagi nga ubing. Nagmayat kat apagsasawan dagi jayan. Makitak laid at makaramanda kanya. Ay, kapanan yung kaday. Di ta sumaruno nga ili, tata. Sige, munog kayo nga rudan, tapno mapunaw. Tata, lumugan tayo, nana. Lola. Sige. Ay, tata, isardan na kami man iti daytoy nga address. Nakasulat di ta papel. Sige, amok day ta adisaw. Higit ti kalsada day ta. Sige, hintayaw, tanay, napunaw. Lola, amuda ti ayan ti balayo. Makadanon tayo ijay balayo. At dagat na ijay ti anak ko. At na siguro, Lola. Apay, pumampanaw ka de. Wala. Amo man no mapapanan na kanayo. At na siguro trabaho na. Papay, dilakat malmalpas na itatrabaho. Saan amalpas, Lola? Amangan mo iso ti pagsapulan na. Amangan no negosyo. Dito'y tinakalanad di ta address yo, Lola. Flora tinagan day ta contact person. Flora! Ada ka kaday! Lukatam ti gate! Ada tao arumwar iti balay, Lola. Mama! Si kakadingag pa iso. Mama! Ubing na kita kakaduam. Ubing. Nakasarakan nyo ka ni Mama. Iti sementeryo, nana. Ha? At da ijay musuleyo ti dadakkel me. Kaya't yung asawan? Ulila kayon? O, nana. Kadwami ni Lola ang naturog iti musuleyo ijay sementeryo. Anya nga itikinkinan nyo di sementeryo. At da naglakwan me iti plastik, bote kan landok. Anya? Ala, umay kayo. Umunag kayo, taado pa'y ti damagag kada kayo. Sumagmapanumal daw kung dito eh. Awan mo tao umay dito eh. Kasano ak nga tayo makalibas. Adda may sa atawa. Adda mo rehas na alandok. Mangkita iti mabaling ko pang dadal iti landok. Masapul ang makarwarak dito eh. Nasa uyo nga ulila kayo. Apay akaslada maipalagip kanya, hindi nakita kayo. Ha? Anya ti kayat yu asawa, nana? Anya ka di ti apelyedo yo? De Cortez, nana. Di Cortez. Da ka di. Ami kan sani ti dadakkel yo? Ha? Amom ida, nana? Nasingadagayom ko ni Mamayo. Kaing ingas yun ni Mamayo. Nigaya Mamayo tinalagip ko, hindi nakita kayo addoa. Ngam saan kayo ang nakita idinatay ni Mama, nana? Naira na nga da business trip ko. Diti kayo pa'y balaywan? Saan kayo pa'y pumampanaw? Ado pa'y tipagsaritaan tayo no sumangpetak. Hello, Arman. Hello, Flora. Awan pa'y tinasayat nga ipadamagukan ka. Adda ni Mama. Adda ubing akadwa na simmangpat. Pimana makadagos iji balay. Taada emergency call ko. Nakasarakan da kanukin ko na. Ije ka no sementeryo. Ngam ado pa'y tikayat ko ang maamuan ka dagiti ubing. Sementeryo. Wan ka no gayong. Saan ko pa'y ida pinagawid? Takadwaan da pa'y ni Mama iji balay. Kasarita kida, apaman na sumangpetak. Nasayat nga rod, ta nakasublin ni mamam. Sige, taada akong itibatod di opisina mi. Bye, friend. Adda nandok dito si dagti siya. Alarag. Taiso ti usarak amang dadaal iti rehas ti tawa. Urayak arumabi. Tapno di damangag. Katno makalibasak. Mapanak adagos iji presinto. Ibagak ti inaramid da kanyak. Imbaglakit din. Taadalandok dito eh. Saan lata si mangpat dagiti agkapsan? Napananda nga ta. No saan ta nga impupok day nga Adela? Amang ano na panin nagipulong ka dagiti pulis. Kunam no kalalaingan. Manakibiyang. Anya nga ita tinaganap na. Ijay nan basement iti agnanayon. Adda ka di umdas akanin na iyan. Adu,
Maka mo namang iluto iti kanan na. Agyaman kiti tamang mangan adi mat agtrabaho. Mangan maturog laang ti ubrana. Awan samat kabalay na amang sapul kan kwa na. Awan tadda na pananda. Addan sa ijay abroad ti dadduma. Nasayaat nga rod. Tapno awan mang birok kan kwa na. Itata nakasangpot akon. Kaya't kayo ang makasarita. Anya ka diti pagsaritaan tayo, nana. Saan ka di ang asawa ni Papayo? Wala na. Ngam naranggas ti asawa na. Isuapin manaw kami ijay balay mi. Anya? Ngam saan arumbang apimanaw kayo iji bukod yu abalaya? Kasano? Kat nauyong mat ni Tita Jacinta. Asino ti mangimatmaton iti grocery yu? Ni Tita Jacinta. Awan apulos karbangan na iti grocery kan balayo. Tawid ni mamayo dayjay kadagiti dadakkel na. Ngam awan maaramidan mi, nana. Naturay ni Tita Jacinta. Hello Arman, makaumay ka kadi dito'y balay. Oh, apay ka di Flora. At ka di Paskan? Ada importante ayuman ko kan ka. Maipapanday to'y kadagiti ubing, akadwa ni mama asim mangpet. Apay dagita nga ubing. Ikam ka di dahi ti gunggunada? Di mo pala ita pinagawid? Saan ko basta pagawidan ita, friend? Adda ngamin pa kay naigak kadagiti ubing. Diyak mawatan ti pagbagam. At iddo saritaan. Kasapulak ti tulong mo manan gayam. O sige, umayak nga rod dita balayo. Agyaman ako unay. Urayan ka. Bye. Rabin, ituloy ko adadaalan ti rehas ti tawa. Nulakat mapil ko ti landok na. Mabalin akong arumar. Narigat amapil ko ti landok. Awan na panan na. No di madadaal tumot lang day tarehas. Sana ay, tawan mo tiyong umay dito'y. Imposible. Asaan ang madadaal day to'y arehas. Imbag na nakaumay ka. Kaya't ko asulbaran ti parikot dagiti na ulila nga ubing. Anya ka di ti parikot da. Idi masakit ti inada. Imbaga na kanyak ang masapol at isani ko atawid ng kadagiti dadakkel na. Katmapan kadagiti duwa nga anak na. Rumbang lang nga kasta ti mapasamak. Ngam adakin na din na ti amada. Naranggas da ito'y iso ang nagtalaw da. Kaya't mo asawen. Ti agsyuman kadakwada ti mangimatmaton iti grocery. Kan iso ti agigyan iti balayda. Kastang rod. Anya tinasayat nga ramidag. Awan ka di kasuratan ana aramid. Sakbay apim mo sa iti inada. Uhan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtadan na iti balay kan ti grocery na. Amkan na, nga amangan no mga sawan to ni Sani kat maitsapwera dag iti anak na. Masapol nga rod makita tayo dahi ta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknangda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta seryetayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw launay ni Flora, idi nakita na dagiti dua nga ubing. Adda na ipalagip kan kuana. Gayam na gayam ti inadagiti ubing. Itimot ayan ni Adela, nakakita iti landok, kat pinadas na pinang orterehas ti tawa, tapno adda pagnaan na ngaglibas. Itimot ayan ni Flora, nagpatulong kan ni Arman, no kasanuda at tulungan, dagiti ulila nga ubing. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Ada na sa idi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtadan na iti balay kan ti grocery na. Amkan na, nga amangan no mga sawan to ni Sani, kat maitsyapwera dagiti ubing. Masapul nga rod ang masarakan day ta kasuratan. Amang ipanagnak, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang. Ada impakpakasi na idi kanyak. Apakibambantay ko kano dagiti anak na. Ngam idinadamag ko nga inyawid ti amada ti babae. Sa anak-anak na pan iti balaydan. Kaslaman na igagara, ang nagrarana dagiti ubing kan ni mamam. Kat ijay pa'y sementeryo. Panagkunak, adday pasimuda agday ta apasamak. Tay kunadan nga adda aramatan ti Diyos, amang tulong kadagiti mairoruman. Inton makadanon tayo di grocery. Inkanto kitaan no anya ti aramidan ti balod na. Sana mabalin na siya ti mapanmangkita. Sana mabalin amamuan na. Adata ti akin aramid iti pan nakaikulong na. Sabagay. Ibaon mo nito nga rod ti may sa akadwam anang dukot kan kwa na. Barang masapa sumra ka jay grocery. Amangan no ado ti tawi jay grocery. Uray itantan pa lang ti panangkita kan kwa na. Ngam ayan nga tandagi jay nga ubing. Didan makadalos kan makalaba. Dagi jay nga ubing ti makagapo. No apay ana ikulong day jay nga Adela. No saan kumaanak kibiyang. Adayo akas jay tinalakam na. Ha? Agin lalaing tumat. Imbaglakit din, tasaan tayo ang nagsisina. Apay ka di ngay jayan ti Musuleyo tinapanan niyo, idi pimanaw kayo dito'y balayo, Lola. Tsak man ang mo apok. Ijay mo tinang iturungan dagiti sa kakanyak. Apay, da kayaw. Apay mo't anapan kayo, ijay. Nalipatan niyo ka di manan, Lola. Ijay tinakayta naman dagiti dadakkel mi. Kasta ka de. Ay, di mo mo't ngamin imbaga. Mala, in kayo agdigusan, talaba aktibado yo, Lola. Amom ka di ti aglaba. Wen Lola. Manipod na tayo ni Papa, da kami ti pinaglaba ti agsyuman ka da kami. Diyak kaya ti agdigos, nalamen. Idadangan kayo iti danom, Lola. Papanamita, Flora. Awan sama ti trabaho yo ita. Ipaspasarak ko man ti mapan iti sigod nga abogado ti pamilya dagiti ulila nga ubing. Bareng adang agpaisuken kwa na ti kasuratan nga imbati da. Saan kami mat ngaminan ang nagkitkita iti abogado da? Ti ka di nabati a kinabaknang da. Saan ka di a conjugal property da nga agasawa. Tawid ni Ami kadagiti dadakkel na. Ti balay kan grocery. Sa maysa, saan ka no ang nagkasarti agsyuman kadakwada kan ti amada. Mayat ko ma, no nasayaat ka dagiti ubing. Hanggang saan met, tanaranggas ako nan. Iso nga adda pagsayaatan ti panagtalaw ni Mama. Tanagraranada iti sementeryo. Kita man ngagpeso. Saan aninamnama, aga po iti panagtalaw ni mamam. Adda palimed amay butaktak. Anya dyan baga ni Nana Flora apapanan na, Manong? Iti kano abogado, wading. Adda kano kayat nang amwan. Apay apagsayaatan ta kanumat, Manong. Diyak mo't maawatan. Ngam adda edi timbaga ni mama. Nga imbati na iti abogado. Anya ngay day nga imbati na, Manong? Diyak man amo. Ngam nasauna day jay. Edi agsaksakit pa'y. Amuna ngamin adda taning tibiyag na. Diyak maawatan, Manong. Uray syakmat, ading. Diyak mo't maawatan ti imbaga na nga imbati na iti abogado. Kupinak pa'y ngamin ide. Adeta, napilkon ti sumagmamano arehas. Imbag ta saan unay ang naging nasidag ti landok arehas. Numapilkon ti natuma, mabalin kon ti rumar titoy. Mangibiti naktulaang iti ulos apagbitinak na umulog. Saan mo't kiti unay abakras di tabatog na. Ikarkarigatak ton tingumato iti kalsada. Nangibaon ka ka din tinapan ijay basement. Inton madamdaman. Adda pa yung paaramid ko iti ibaon ko kuma. Inton sumangpatlangan. Anya ayamanan tinangibaonam kan kwa na.
Ibaon mo ket di, tamapan nakitaan ni Adela. O mga angas pa lang day, Jay. Ado ti abasto na ama ka ni Jay. Ano, sikat yung makam mo. Kasano nga ino agsakit ijay? Isakit mo matlagayam. Apay no si kang arod ti mapan mang sarungkar kan kuana. Ay, makasarsarungkar iti balod. Oh, masadot ka matlagayam. Apay amang ibaon ka iti sabali, ha? Mala, si kaman laangan ti makam mo. Awan ka di pa'y ni Nanayo a Flora, ubing. Awan pa'y, sir. San mi nga mo, noon niya nga oras asumangpet. Apay ka di apo pulis. Nasingpat ni Nana Flora. Apay asap-sapulan niyo. Nasingpet at talaga ni Nanayo a Flora. Gayem ko, isungamok ti kababalin na. Ay, kunak no umayo tiliwan, sir. Ah, saan ka di akasta ti aramid, ti pulis? Umay agtiliw? Tilaang managdakdakas titiltiliwan mi. Kasta ka di? Ni ko matita hasinta titiliwan niyo. Kanayon na kami akuddutan. Talaga ka di anaranggas ti agsyuman kada kayo? Wen, apo pulis? Pinapanaw na ti katulong mi, di na aksidente ni Papa. Da kami kan ni ading ko ti para dalos, kan para laba. Sana rumbang day nga aramid na. Mabalin ang matiliw iti kasta nga aramid. Panangabuso ti kasta. Dagito man, dagiti piglat ti kinedkedel na. O, iti barukong kan takyag ko. O, pati pa iti lapayag ko. Kanayon na atiritiran. Anya ka diti basol mo. Taapay akasta ti aramidan na. Saan ko kano nga ammo ti agdalos ken aglaba, apo pulis? Anniversary ti panang sumbat mo kanyak ita. Saan ka di arumbang intamat agdate? Awisen nak nga agdi, ngam siyak mataggastos. Tultulungan kamat dito yung grocery, ah. Partner tayo ti amin na trabaho. Iso a partner tamat iti sapul ti grocery. Sa bagay, datat ti mairanod iti sapol ti grocery. Tadatamat nga rod ti agbambanog. Dayta nga rod. Iso akas gunggo na tamat nga agtrab-trabaho. Intamat agpalailang, ah. Wala, nanaman tamat ti pagrigrigatan ta. Narigat met, no trabaho ka na yun. Pag hinanaan tamat ti bagita, ikan tamat iti lang ay kan inana. O sige, mangrikap tapay nga rod. Tain taman agpasya. Nasaya ta si Mangpet kan, Flora. Adda kagayam dito balay, friend. Inyawag mo kumanga umay ka, tapnamok. Medyo na ibayagak, ta inuray ko pa ni attorney. Kasano tinapanam? Adda gayam imbati ti gayam ko. Naikabil iti may sa brown envelope. Ada pa'y note na para kanya. Kita man nga rod. Gaputa awanak iti nauding aldaw na. Imbati na gayam daytan. Kaya't mo asawan, nabayag da ito'y iti abogado. Kasta nga rod. Saan kami ang nagkitkita ka ni attorney? Taoray iso, katnapan mo't iji abroad. Masungbatan amin na palimed. Babaan iti da ito'y akasuratan. Nakasaritak matandag iti ubing. Kat ado tinaamuak kadakwada. Nagmayat kit din dag palailang dito'y igit ti baybay. Wala rod, umay tantumanin dito eh. Kanayunan tati umay dito'y. Makapaikat iti stress. Wala, bayam, takadalawas, mangrikap ta iti grocery, ta umay ta dito eh. Uy, mayat deta na panunot mo, ha? Kaslata mo't lat turista iti Dinomingo. Saan lang akas na? Talagang agbalinta at turista. At damot aramaten tang agpasyal. Nalagsaka ka di matlaang, Jacinta? Talaga naragsaka. Tadda imbati day di amadagiti ubing nga aramaten tang agpasyal. Sana kasta ti kaya't wasawan. Naragsaka ka di ti sidong ko? Wala, ngam ti kinabak ng anaibati, ti pakaragsakak launay. Ada ibaga kada kayo, ubing. Ada imbati ni mamayo asurat para kanyak. Ngam itala ang anakitak. Agsasango tayo iti husgado. Ha? Apay nga agsasango tayo, nana? Mapaaya ba ni Jacinta? Kat kadwa tayong agsasango. Mabutang kami nga agpakita ka ni Tita Jacinta, Nana. Saan kayo ngagbutang? Takadwa tayo ni Armand. Saan na kayo amabalin asaktan ni Jacinta?
Anya kaditi aramidan mi, no agsasango tayo. Itad na kami kadikan kuana. Saan, Rocky? Masapol atong palagtikid daw ni Mamayo, babaan iti surat na. Anya jay nanggag ko nga, ada surat ni Mamayo ka ni Flora. Kung ayo anatay, apay ngay nagsurat. Surat na sakbay anatay, Lola. Sino kumangay tinangtad ka ni Flora? Ada ka no nang ibatyan na nga abogado, Lola. Gayam dan samat laang ka no? Ay, saan ko amawatan? Kasano day ta? Uray siyak, Lola. Saan ko matamaawatan? Diyak kayat nga itad na kami ka ni Tita Jacinta. Saan kayo amap-mapan uray itad da kayo? Apay, may padawat ayamot ti tao, ta itad da kayo. Ni Lola talaga, di na maawatan. Ay, nabanuga ka nagpasyan. Agpay deliver kailangan iti kanenta, tamasadutak ngagluto. May mayat manin. Agi na natakit din. Mayat ti kastoy abiyag. Baknang tan. Diyak ninamnama akastoy tigasat ko. May saaklay di ngaglakla ko. Ita, baknang akon. Kaputa kukwa kon tinagtrabaho Nagtrabahuan ta ko Tagpada ta idi trabahador dito eh. Ita, datanti manager. Nagmayat adenggan. Manager. Agnanayon ko madaytoy. Apay kumaasaan nga agnanayon. Awan mo't dagijay ubing. Di da ang moter aramidan da. Dandanin madadaal ti rehas. Isagana kong tinaimpis nga ulos ta igalot ko iti tawa. Madamdamapay, mabalin kong ti rumar. Medyo nasipngatan. Iso asiguradong awan ti makakita kanyak. Daytoy langan tinabati. Pangurak man. Adita, mabalingan. Igalot kong ti ulas. Tabumabaak mo tandita. Adita, naigalot ko na. Rumara ko dito'y. Nagbiti na abumaba. Inayadak, tama no matinagak. Agpababa ako. Sidag ako na. Awan ko mati makakita kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta seryetay wita alawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ing estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Pinapalabas gapo takayat ni Flora at tulungan dagiti ubing. Napangarod iti ayan ti sigud nga abogado ti pamilyada. Kat adda naala na a brown envelope nga imbati ti inadagiti ubing. Kat adda met surata apara ken ni Flora. Kabayatan ti panagpasyardasin ta ken Diano iti igit ti baybay. Ginundawayan met ni Adela tinagdadaal iti rehas ti tawa iti nakaipupukan na. Tapno adda pagnaan na arumwar. Papagayam denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Andita, naigalot ang tiulas. Rumara ko dito katagbiti na abumaba. Oops! Inayadak, tama nga numatinagak. Agpababa ko na. Sidag ako niti baba. Awan ko mati makakita kanyak. Aday ta. Oops! Sa
Adino nga taday ti alukar. Sigurado, kalsada lakit di dita nga to. Taadamang manggag ko nga ungor ti lugan. Kumalip-kipak ang umato. Kalsada da ito'y kunaktuman. Diyan grocery abambantayan dahasin ta da ito'y. Isulakit diti akin nakam iti panakadukot ko. Mapanakadagos iti presinto. Tapno may dakit taon tinakay pupukak. Idarum ko ida iti inaramid da kanyak. Mapantayo iti presinto, taalaan da kayo iti statement. Anya jay statement, nana? Ibagayo ti inararamid ni Jacinta kada kayo. Iso ang nagtalaw kayo. Ngam, saan miya kaya ti agsublikan ko, nana? Saan kayo nga itudkan ko na? Nailanad iti surat ni Mamayo ang nagpakpakaasi kanyak, asyak ka no ti mga sikaso kada kayo, no awanton. Ha? Agpaiso ka di, nana? Diyo ka di kayat? Imbaga na pa'y ako kayo adwa ti balay, ganda duma pa'y akinabak nang yo. Imbaga ni mama ti kasta, nana? Imbaga na dayta. Ngam, inton amo yon nga imanihar ti amin. Itatasaan mi pa'y nga ammo. Anya ti aramidan niyo, nana? Ipamanihar tayo pa'y iti matalak. Agingga amaadaan kayo iti husto nga edad. Agadal kayo, tapno amo yon ton ti araramidan niyo. Imbaglakit din ta nakaumay ta dito'y balay da, nana Flora. Gayam-gayam ni mama. Un nga rodading ko. Di natagayang binaybayan ni mama. Uray awanan dito'y abiyag. Wen nga rod, mano. Kunak no agnanayon tangagladladingit. Gapo iti pan nakapukaw dagiti dadakkel ta. Nasaya at ti Diyos kadata, ading ko. Taadda nasaya at atao, apagkamangan ta. Wen nga rod, manong. Ni kumanana Flora, tinasawa ni Papa. Sana ni Tita Jacinta. Saan da siguro ngagkagasat? Nuag sasango tayo. Ibagak amin ti madi nga inararamid ni Tita Jacinta kadata. Ay, kunak lakit din no agpaiso tinatagtagainap mo. Anya man ang tinatagtagainap mo? Simang patkampay idi dagiti ubing, kat binaot ko ina. Amang ano sumangpatdan? Ang mga numabisinda, iso asumangpatdan. O di adangarudan pagdalusam, kan paglabaam. Naurnungan tilalabaan da. Nagbayag adida na kadalos. Napananda nga ta, kabayatan ti kawanda. Maamuan tanto, inton makasangpat da. Ngam sumangpat da nga ta? Ha? Awan na sakit abakrang ko, no saan da asumangpat. Nakasagana kayo ka din, tamapantayon ije presinto. Uwan, nana. Sige nga rod. Adda notice ang naawat ni Jacinta. Ija yung ibaga amin ang mading inararamid na kada kayo, Adda ka di posibilidad na ang mapapanaw ni Tita Jacinta ije balay mi, nana. Taawan apulos karbangan na ije balayo. Oray ti grocery. Mapapanaw mat ijay. Da kayo ti akin ko iti grocery ni Mamayo. Kasta ka di, nana. Nabayag mat basit aday jay Jacinta tinairanod iti para kumakada kayo. Inimutan na kami pa, idi agad-adal kami. Awan kwartami ang mapanagadal. Nagdakas at talaga ti ugali na. Anya da ito'y? Pakamumat ang mapanak ka no ijay presento inton bigang. Iti anya aga po. Apaya papaya banda ka jay presinto. Diyan mo, kaduan nak tamapantadwa. Kasanon ti grocery? Mangrikap tapaylaan. Saan ko lakit di nga italag ti grocery kadag iti kakadwa ka? Anya ti amok ngay, no anya ti aramidan da. Agdiretso tanto nga ro di jay presinto inton bigat. Saan tan amapan ijay grocery? Wala, manglukat tanto, apaman nga aggaputa ijay presinto. Nana, kadwa tayo ka din ni Sir Police Arman ijay presinto? Saan? Sa bali a presinto tinakaidistinwan na. Masapon nga ijay presinto ijay iliyo ti pagsasangwan tayo kada Jacinta. Ay, kunaklakit din no kadwa tayon.
Saan ka di mabalhin? Nga ijay presinto nga ayan ni Sir Arman ti pagkikitaan tayo? Ija Ilio. Ta ijay mo ti ayan ni Jacinta. Masapul a pumanaw da iti balay mi, kan iti grocery, nana. Talaga aday ta ti mapasamag. Awan karbangan na ijay. Ta saan mo't ako kwa ni papayo da ijay. Sa maysa, saan damot ang nagkasar. Nasaya at mat, numapapanaw da. Naguyong mat. Aramida ti amin. Yuman ko da ito iti abogado. Kat iso ti mang tulong kada kayo. Mama, ada papanan mi kadagiti ubing. Dito'y kayo pa'y balaywan. Ada piniling ko akarro ba akadwayo, kabayatan ti kawan mi. Pumanaw ka manaan. Ay saan mo nga ipanaw dagiti ubeng? Agsubli kami matlaeng, mama. Panawandak manaan nga agmay-maysa. Saan, mama? Umay ti may sa abalasang akarro ba yo, ta iso ti kadwam diti balay. Ay, kay-kayat ko dagiti ubeng. Tanasing da. Agsubli kami matlaeng, mama. Promise. Saan da ka apanawan? Basta, agsubli kayo nga road. Isublim kanyak dagiti ubeng. Kaya't ko atiliwan nyo tinang ipupok kanyak iti basement, sir. Asino tinang ipupukan ka? Kan apay nga impupok da ka? Dahasinta kan Jano lakit di, sir. Iti basement ti grocery abambantayan dati nang ipupukan da kanyak. Pudno ka di dayt asasawa, ma'am? Uwan, sir. Oray mapantayo kitaan tinang ipupukan da kanyak. Sige nga ron, ma'am. Mga yabak iti kadwak, taintay kitaan, ti bagbagam anang ipupukan da kan ka. Uwan, sir. Isurok ti basement anang ipupukan da kanyak. Sige, ma'am. Ngam no agul-ulbud ka. Amumon, ti mapasamakan ka. Di tadjay tawa nagnaak, sir. Dinadaol ko di rehas ti tawa. Iti manua oras. Idiaddan mabalin ko apag naan. Bimabaak babaan iti ulos. O, kitaan yun, sir. Mabit lang, ta picture ti tawa ang nagnaam. Tiliwan nyo dagijay adwa, sir. Ma'am. Apay ka di nga impupok da ka? Sakbay a dinukot dak. Napan ko ngamin dinamag. No sa dino ti ayan dagiti ubing asyuman na, sir. Shuman? Uwan, sir. Imbaga ngamin kanyak dagiti ubing. Anaranggas ni Jacinta kadakwada. Idi saan ko ida ang makita? Imbagak apabirok ko ida iti pulis. Sir, sumunga dagiti ipatpatiliw ko. Isuda dagita, oh. Tiliwan nyo ida. Man, tiliwan niyo ida. Adela, kasanungadang ka diti presinto? Kunayo siguro ajak makarwar iti nang ipupukan nyo kanya-kanya. Oy, saan ka nga impupok? Apay ko mga ipupok ka? Ulbod, ididinamag kuno ayan dagiti ubing. Nasurun ka kanyak. Imbagam aman nakibiyangak. Ko, pudno mat apakibibiyangam ti saan arumbeng abiyangam. Iso adinukot kan impupok dakkas ta kadi. Pagan ano ka ko mga ipupok ngay? Anya ko mati maganab ko kan. Gaputa imbagak agpatulong ak kadagiti pulis amang biro kadagiti ubing. Iso day jay, siya kunting kulong nyo. Nagdakas kayo at talaga. Dito yan ti presinto ti Ilio. Intayon iti unag. Takasarita tayo dagiti pulis. Apay nga da ni Nana Adela iti unag. Wen kagpaiso. Nana Adela, apay nga da ka dita? Apay nga da kayo dito eh. Napanan nyo. Adda na singpat akadwami, Nana. Iso ni Nana Flora. Adda dito'y presinto da Jacinta Kenjano. Impatiliw ko ida, tadinukot dak, sadak impupok iti basement ti grocery yo. Apay nga inaramid daday taken ka, kabsat. Gaputadyak makita dagiti ubing. Imbagak nga agpatulungak iti pulis, tabirukan mi. Dayjayan ti makagapo. Talaga nga rod asaan anasaya at ti kababalinda no kasta. Nasa umon kabsat. Nagdakas at talaga dagita. Nagtipon da iti balay dagiti ubing. Nagtipon da tita Jacinta kan Tata Jano, Nana? Wen, manipod pimanaw kayo. Insang puta ni Jacinta ni Jano. Ubing. Dagi jay ka di adwa ti sigud at trabahador yu iti grocery? Wan, sir. Namidikon.
insangpet ni Papa ni Tita Jacinta. Apay nga insangpet na ijay balayo? Saan ko nga mo, sir? Ngam idikon? Imbaga na, nga awagan mi kano iti tita. Kasano anatay ni Papayo? Naaksidente iti lugan ka no, sir. Day tama ti imbagada. Kat asino ti kadwa ni Papayo idi na aksidente? Ni Nana Jacinta ka no, sir. Kat ano ni Tita yu Jacinta idi na aksidente da. Awan mat ti nakita kasugat na, sir. Awan ti sugat na. Kasla imposible mat daytan. Sir, kidawag ko ma. Asaanan ama palubusan ama panda Tita Jacinta kan ti lalaki iti balay kan iti grocery. Mapatganti kid daw mo. Tadakat nga rod pamanaknak. Ada kayo ti akin kukwa. Ada kayon, kung saan kayo na sumangpet. Sana mabalin, apanawan da kayo, mama. Imbag, tasaan mo a pinapanaw dagiti umbing. Saan ko mabalin, apapanawon ida. Mama, malagip mo kadipay tigayim ko ani Ami? Ame. Apay day nga, ame. Iso ti akin anak kadagiti ubing. Ah. Siyak itan ti pan nakainada. Addan apo ko yung mama. Saan da kun apanawan dagiti dua nga umbing? Saanan, mama? Madlaw ko, anaragsak kayo no addada. Ay, uwan, nasingpet da ngamin nga umbing. Anya itati mariknayo ang nakapupok dita selda? No nakarwar ka iti basement, makarwar kami mat. Kaasi kayo mat. Gapo iti kinaagom yo, nabalod kayon adi na oras. Pagbabawyam to daytoy nga inaramid mo kanyak. No didak ko maimpupok, adayo kumamat nga impakulong kayo. No saan ka man nakibiyang, adayumat nga impupok da ka. Amom ka di, apinaritan da kayon, amapan iti grocery kan iti balay dagiti De Cortez. Kasano anak pasamak daytang? Impakita dati testamento ako kadagiti ubing ti balay kan ti grocery da. Anya, testamento? Agbalaw ka itan, nairidap ka ngamin, ngam ita, mamaringkwas kan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano anak pasamak daytang? Impakita dati testamento, ako kwa dagiti ubing ti balay kan ti grocery. Anya, testamento? Wan, agbalaw ka itan, nairidap ka ngamin, ngam ita, mamaringkwas kan. Nakaalaan da iti kunkunam a testamento? Iti abogado anang tadan idi ti inada. Apay nga italaang arumor dayta a testament. Apay nga awan ti igam ti asawa. Asawa? Saan kayo ama ko nga agasawa? Ta saan kayo muta nagkasar? Ngam inyawid nak igebalay da? Inyawid na kalaeng. Ngam saan kayo nagkasar? Saan aligal nga asawa na ka? Masapol nga agpiansata, tapno makarwartan ditoy. Mapantantulan no adda hiring. Ngam awan ti kwarta a pagpiansata. Di mangibaon ka iti mapan mangala iti kwarta iti grocery. Saan nga umanay ti kwarta nga dayjay? Adda ka din nakabangko a kwarta a mabalin mo a pairwar? Saan anakanagan kanyak ti libreta? Jak mabalin ti mangirwar? Kasanutan nga ruden ditoy.
Awagam ti may sa kadagiti kakadwata iti grocery. Tao may naalaan ti tulbak ta mangala iti kwarta ijay. Sige, tawagak man nga rod dyan matalak akadwata. Imbilin ti korte, asaan amabalin nga umunag dahasinta kan Diano iti grocery kan balayo. Agraban ti na ibang ko akwartayo, saan da mairwar? Kasta ka din, Nana. Agyaman kami unay kada kayo kan ni Sir Arman, iti tulong yo. Nagsagaba kayo, gapo iti pan nakaulila yo. Ngam, kinasyan na kayo ti Apo. Kanayon may nga ikarkararag, adi na kam kumabaybay anti Apo, Nana. Da kayo ti inaramat na, tapno magunod mi ti rumbang apara kada kami. Mamati kayo ka din iti pagsasao, asaan abaybay anti Apo ti mairoroman, nulakat nasingpat da. Una na, mamatiak. Isu akanayon kaming agsingsingpet kani ading ko. Saan abaybay anti Apo, dagiti agtalagkan kwa na. Saan na kami akinalaban ni Tita Jacinta? Ngam nagaramid da iti may kaniwas. Isu nga dada ita iti selda. Inawagam ka din ti may sa akadwata iti grocery. Wan, imbilin ko nga umay dito kaalaan na ti tulbak. Mandaram nga ibunag na ti daddo mga stocks ijay. Ta ipanaw da. Kaapay, pangipanan na. Amangan ngamin no aggunay dagiti mang tultulong ka dagiti ubing. Kat saan datan apalubusan nga agpayso akas iti ko na ni Adela. Pangipanan na ngayon nga ta. Dahita ita ti parikot. Pangipanan na ngay ngagpayso. Ibagam nga uray di balay nalatan. Amangan no ilamang na ti daduma. Saan nabalin nga da ipuslit na? Ngam tay awan ti magimulanta. Mala, taday ta ti ibagak, intun umay dito Kayat yu ka di, tayin tayo manan agpasyar ijay mo suleo, Lola. Anya mo suleo. Ijay ngay nagkikitaan tayo ijay sementeryo, Lola. At dayamat, awan balagip ko. Ijay ngay inawagan nyo iti napintas abasit abalay. Ha? Ay, napintas nga agpaiso day jay abasit abalay. Wan, intayo. Ipakada tayo kanina na Flora, tain tayo manan, Lola. Amangan no kayat nabot ti umay pumasyar ijay napintas abalay. Ha? Kaya't nangatamot ti umay ijay napintas abalay, Lola? Di na paibot nakita day jay napintas abalay. Sinalbag. Kinandadwan kano dagiti pan nakabagi kilintag ti grocery. Kastamot asaan ta mapalubusan asumrak iti balay. Apay nga inaramid da dayta. Gapo iti testament nga inaramid ni ma'am. Ako kwa dagiti ubing ti balay. Grocery kanda dumapay akinabak nang da. Pagawidan tanto nga rod ngay. Sapay awan kwarta pa. Nabati ti koleksyon iti grocery saan ko anaala. Apay nga ngayong batim. Kasanuta itan. Kunak no makasublita adagos. At damat gayam ni Adela dito'y. Natilutak nga rod. Kasano nga taan nakarwarday dya babae. Kunak namin nga kakitaan. Nakitam ko man no anya ter aramidan na. Kunak mo sana makaruwar ti nga. Ipakada ta kanina na Flora, manong. Tayin tayo agpasyar kada, Lola, ijay mo suleo. Hunading, orayin ta arumwar iti selid na. Awan samot trabaho na ita, ta holiday. Naigagara nga ta, ti pa nagkikita tayo kada, Lola, iti mo suleo, manong. Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola. At damat jay kanito, nga adda malagip na. Isu akay kayat ko, uray agkabaw. Uray siya, kay kayat kumat. Isu nga idadadangak iti digos na, no saan na akayat ti agdigos. Malamin ka no ngamin. Madanon tumat ti panawan, akas jay tayumat. Malamin, no saan na ipapudot ti idigos na. Rimuaran ni Nana Flora, agturong iti kusina. Surutan ta, tagpakada ta. At damod gaya mo napudot adanom iti termos. Wen Nana, indadang mi kan ni manong ko. Mabalin ka di ti agpakada, Nana. Agpakada? Agawid kayo ka din? Diyo ka di kaya ti agyan kanya? Saan kami nga agawid, Nana? Mapan kami ko maagpasyar kada, Lola, ijay mo suleo, dagiti dadakkel mi. Sa bagay, holiday ita. Awagak ni Arman, tamapan tayo amin. Kaya't ko ang makita ti ibagbagayo ang musoleyo.
Mapantayo amin, nana? Wan balasang ko. Masiguradok nga oray ni Armand, kaya't namat ti umay. Makarik na ak itiliday dito'y selda. Kastay kayam tirigat tinakapupo. Oray siya nga rod. Imbag ko man no awan da ito'y rehas ang nagbaetan ta. Gapo iti tarigagay taas saan ta mapukawan. Nakaramid talakit nga rod iti may kaniwas. Wan nga ron. Ad-addaan na ikulbut